Komandu PNTL Munisípiu Covalima asegura ona sidadaun xineza ne'ebé hatama sasán ilegál ho ró boot mai Timor-Leste. PNTL liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál halo identifikasaun no prende ema no bero haat, inklui sigarru Marlboro karton 398 iha Munisípiu Covalima. Iha segunda-feira, loron 6 fulan Outubru ne'e, iha tuku 2 madrugada, Komandu Munisípiu Covalima hala'o operasaun no lansa iha área Salele, suku Kasabauk, no deskonfia iha tranzasaun ilegál tama mai Timor-Leste. Tersa-feira ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, portavós PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, deskonfia sidadaun estranjeiru husi nasaun Xina importa sasán husi ró boot, transfere ba ró ki'ik, transporta mai iha Salele, área Kasabauk nian ho ilegál. Leste atu update informasaun balu ligasaun ba operasaun ne'ebé Komandu Munisípiu Covalima horisehik lansa iha área Salele, fatin ida bolu Kasabauk. Husi operasaun ne'ebé komandante munisípiu ho nia ekipa halo, i por volta oras tuku 2 madrugada, sira hetan movimentu iha tasi-ibun parte Kasabauk nian, ne'ebé deskonfia iha tranzasaun ilegál. Nune'e, bazeia ba informasaun sira kolekta, sira halo intervensaun, deteta katak ema estranjeiru, deskonfia sidadaun Xina, importa sasán ilegál mai ho ró boot, depois transfere ba ró ki'ik sira, hodi transporta mai tasi-ibun. Husi ne'e ita deteta sigarru hamutuk 388 kaixas, ka ema bolu iha língua naran bisnis dehan karton. I depois bero haat no kareta ida. Husi ne'e ita prende, i suspeitu sira halai hotu, agora prosesu investigasaun la'o hela, ita tenta atu bolu sira ne'ebé mak nu'udar motór na'in, no kareta na'in, ne'ebé mak para hela ne'ebá, hodi husu sira-nia responsabilidade. Prosesu ne'e agora identifikasaun la'o hela, espera katak orsida lokraik ita bele submete ona ba iha Ministériu Públiku. Ita seidauk hetan informasaun ruma katak sira tenta atu ataka membru, tanba wainhira ekipa konjuntu ne'ebé lidera husi komandante munisípiu tun iha terrenu, sira hotu-hotu halai namkari, inklui Xina ne'e rasik. Sigarru iha merek rua ka tolu iha ne'ebá, maioria kompostu husi Marlboro. Marlboro ho Xina nian, sigarru Xina nian de'it. Nia modus operandi mak ohin ha'u hatete, ne'e hanesan ho ida akontese iha Manatuto semana kotuk ita halo intervensaun, husi ró boot, transfere ba bero oan sira iha tasi klaran, depois bero oan sira mak transporta mai iha tasi ninin. Sasán sira ita sei aprezenta ba Ministériu Públiku iha tempu badak nia laran, depois kompeténsia Ministériu Públiku nian atu prosesu ba iha tribunál. Hanesan ohin ha'u hatete tiha ona, tempu wainhira polísia halo intervensaun, suspeitu sira halai namkari, nune'e iha tempu ne'ebá ita la konsege detein ema ruma, mas tanba motór ho kareta iha fatin akontesimentu, husi ita buka tuir motór no kareta na'in hodi bele husu investigasaun, halo investigasaun ba sira. Motór hamutuk walu, kareta ida. Iha fatin ne'e. I depois, bero sira ne'ebé mak fasilita ka transporta sasán sira mai husi tasi laran tama to'o tasi ninin, husi tasi laran mai tasi ninin, ita sadar hotu, tahan hotu. Ita halo identifikasaun hela ba sira ohin. Ita halo tracking hela ba ninia hela fatin, nia bá mai ho saida, ita halo hela tracking hela, ne'ebé espera katak tempu badak nia laran ita sei detein. Komandu alerta nafatin ba membru sira iha munisípiu hotu-hotu, unidade espesiál sira hanesan UPF ho UPM, para alerta nafatin. Tanba ilísitus, sigarru ilísitus ne'ebé mak tama ita-nia nasaun, hamosu prejuízu boot ba Estadu, husi ida intervensaun ida iha Kasabauk, Suai ne'e de'it, Estadu kuaze lakon 750 riu dolar, taxa ne'ebé mak tuir loos sira selu. Ne'e imajina, boot la halimar. Hanesan iha Tibar, ne'e 1 juta resin, iha Manatuto mós 500 riu resin. Ne'e osan boot ne'ebé mak tuir loloos, sira ne'ebé mak importa sasán sira, selu taxa karik, taxa boot la halimar ba Estadu Timor-Leste. Mas sira dezvia husi kontrolu alfándega nian, hodi tenta atu tama ilegál, i depois lakohi selu taxa. Krime kontrabandu. Ita akuza nafatin ida-ne'e, lakohi selu tasan, i hatama sasán ilegál. No parte PNTL la konsege detein suspeitu ruma durante ne'e, tanba bainhira polísia halo intervensaun, suspeitu halai lakon tiha. Maibé agora, hafoin halo identifikasaun, ekipa DKN sei halo aprezentasaun ba Ministériu Públiku, hodi halo prosesu kontinuasaun tuir lei ne'ebé iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.